buman khoimani laza nok sokja oi buman na oi raja khai tongo ane lui tong ni laza khai tong ro nok sokja na jat bobo na laza khai tong Vibe song norok bo o video clip khana o jaga o roksa chin tiprasano chini hani bubagrano bahai kulkha bahai kok khamya sawi chini bubagran kulkha norok bo srai ke khanai mankhana actually o video tini niya kisa mkha ekmas rokhain khana phiaba o jaga o video kisam ketal aboni kok ang sana thangya tini ang o video sinama karon ke ekta no o je video clip ang je nukmani baribar nukmani bugoi an bukha blacken agat kha an bukha blacken dukho nangkha karon tamni ke chini hani bubagrano emon obaike roksa chin tipra sane bosong borok no kok sitra khlayo kulmani bagoi ang tongmalia kisa video ke jamung phano ang o video no mas namkha actually o video asuk kusam hinjagia so ang sarane mankhe obosi tini o kroksa chen tiprasani bini nok khamga jung jotono blackno dokonango te ang sakbai thang ang bo kroksa tiprasangoi ni nok khamani boi ang blackno dokonango se abagi khlaina rok borok khlain tongmaya phiaba ang sarane mankhe obosi tini nini nok khamthani chini hani bubagrani tam dosto hai ka chini bubagra ni tam saya to ang abosi tini salanayo nung aso kok sitra ke tini kulka abono khnawi ang tongoi malia video mastamka uro bini je kok samne no ang kok an bukubai ang sobdo pas paya aso kok sitra ke bokulu ang sarane ko bosi tini ni no khamtani politics yak tongoi mano ang nahiya phiao nung tini chini bubagran kulmani karon kaisa no ang semano nung je kulmani karon ke jemon romdi nung tipra motha ni nok sokjao nei nung samani klayo tipra motha nok sokjao abono nung direct hinjaboi direct nung bubagrano dus payoi nung samani ingkha phiaba o jaga tipra motha de nini nok sokja na kubuni party de ni nok sokja abo bani thani puroi number 1 ke number 2 ke tipra motha pa nini nok sojai tongkhana phiaba o jaga chini bubagrani tam dusto bo tam jai khlaike ba boda sakbai thang ni nok sojai rifike ba hoito ba tini tipra motha no ni nok sokjao nge nung tipra motha politics no duspai di chini bubagrani duspai na kogeble ang akok se tini clear khai sanan phayo ta kisa kok ke ang clear khain khlainai ang clear khaina sanai jotono no na ang tipra motha khayo na ang IPFT BJP Congress CPM ang kuno politics me puroi ang khoroksa youtuber youtube channel snambo je an busango je borok chini dokhan against ang bin against kok sau asukse tini ang a borok no sanam busango je chini je tiprasa ni nokham ka blacken dokhan ang chungbo phiaba tini nung chin bubagrano obahiye kok khamya samani abo belai khana jaya chini tipra hani bisingo notice haikab chini india hani bisingo chungnai nekengke chini bubagra hai sanatanga chini bubagra ni je leader o leader kaham tei ke bukurui sanatanga chini tripani bisingo chin tipra sani bising phanung tu kubuni bosong bron bising phanung tu joto ni slai leader kaham number 1 chini bubagra bono laite kaham kurui bini speech norok khanadi bini kok satani rogo kubangma jaga bo basun thani bini kok kaisa jaga phang nangi joto nangmani kok abun bagoi politics klaimano khamya phiaba directly chini bubagra chini raja hani raja no obaike dus te kok abaike hamya kok samnile ang belaiken sajagya ang akok sitini sanan phayo chin tipra sarok already chung jotono 70-80% no chung chin bubagra sabot khayo
पियाबा जे borok sabu khlaiya hingke je borok kisa misa kubuni politics khlai tongnai borok simino khlaiya ang sana musungo bubagra mani bubagra nung je sa politics khlai tongto jong bubagra no jong sonman ma khlainai jong tiprasa angoi asung situ tiprasa eruk to jodan hambai.